četvrtom da se vrati u pučerak. Yeah! To je to! E pa nije! 1, 2, 3 i Juri deka iz daleka i ja oj. Juri kada žena nije uzviše joj. Prepao se kad je neko poviknuo saj. Čekaj. Pa četvrtom da se vrati u pučerak. Prostite, vrijeme, moramo ići. I dok sam joj govorio, stale su usne njene, a u mome zagrljaju. Sabrala je ljubeč mene, da mi je još jedan stresti, da je pitam da me ona voli, da joj kažem da me srce boli, da je bez nje život cijeli.